Tallinna kesklinna ja selle ümbruse teedevõrgustiku hakatakse ümber ehitama ja ühtlasi saavad uue planeeringu selle ala jalgrattateed. Seni kaootiliselt kulgenud rajad hakkavad moodustama teedevõrgustikku. Ühtekokku rajatakse kesklinna 40 kilomeetrit uusi rattateid. Kuhu tahaksid inimesed jalgrattateid juurde? Oma rattaremonti viinud Margus leiab vastuse kohe. Neid võiks olla vana linnas natuke paremi või kes, ütleme, et seal kesklinna piires natuke paremi läbitavad, et seal just see Viru väljaku ümbrus. Lähiaastate esmaülesandeks nimetab linn rattateede põhivõrgu väljaehitamist kesklinnas. Need on siis Jõe ja Pronksi tänavate rattateed, see on siis Tulika tänava rattatee, see on vana Kalamaja tänav, kus on osaliselt eraldatud rattatee ja osaliselt lihtsalt rattasõbraliku ruumi loomine. Missugused need rattateed tulevad sinna, näiteks Jõe ja Pronksi tänavale? No esiteks tuleb öelda, et nad ei tule punase värviga, nii nagu neid praegu siin tehakse. Nad tulevad omaette ruumis, nad hakkavad olema füüsiliselt eraldatud nii sõiduteedest, et ratturitel oleks turvaline ja mugav, kui ka jalakäijate teedest, selleks, et jalakäijad ei peaks kartma igasuguseid tõukerattureid ja jalgrattureid, kes suure kiirusega sõidavad. Peaaegu valmis on sadamatänava rattatee, kus käib viimane lihv. Ka Poska tänavat ja Reidi teed ühendav rattatee valmib lähiajal. Tänavu algavad Toompuieste, Kaarlipuieste, Endla, Luise ja Paldiski maante projekteerimised. Samamoodi on meil 4 tunnelit plaanis, sest erinevate rattateede ühendamiseks on vaja ka tunneleid. No võtame näiteks kas või Tehnika ja Paldiski maante tunnel, kus on praegusel hetkel lihtsalt autodel vajas läbi mahtuda ja kõrval on väga väike jalakäijate osa või ka Kristiine tunnel näiteks. Et seal tuleb siis eraldi siuksed pisemad tunnelid, mis on eraldatud nii kergliiklusele kui ka siis jalakäijatele. Kokku soovib linn rajada kesklinna ligikaudu 40 kilomeetrit uusi rattateid. Ukraina sõjapõgenikud liidetakse nimistu väliselt Tallinna perearstikeskustega, kus nad saavad haigekassa lehelt valida meelepärase perearsti. See võib aga inimeste ebavõrdse jaotumise tõttu suurendada oluliselt arstide koormust. Vajadusel hakatakse perearstikeskuseid juurde looma. Peale esmast läbivaatust vastuvõtukeskuses saavad Ukraina põgenikud minna täiendavasse tervisekontrolli, mille eesmärk on saada ülevaade sõjapõgeniku tervislikust seisundist, teha nakkuskontrolli uuringud ja muud sellist. Kui vajalik on edaspidine meditsiiniabi, saavad nad valida endale perearstikeskuse. See võib aga tekitada keskustele ebavõrdse koormuse. Arusaadavalt on see väljakutse, et loomulikult sellist ülevaadet, kuidas täpselt, kui palju need inimesi pöördub, sellist operatiivset ülevaadet kahjuks väga ei ole. Et see loend on dünaamiline, see ei ole kivisse rajutud. Näiteks kui perearst tunnetabki, et talle nüüd väga palju koormus on tõusnud, siis ta saab seal loendist ennast maha võtta. Peamised mured, millega pöördutakse, on kroonilised haigused või stressist nõrka immuunsüsteemi ründavad viirushaigused. Siiani on perearsti keskuste poole pöördujate arv olnud vähene ning Karmen Jolleri sõnul ei ole olukorda, kus tallinlastelt nimistukohti vähemaks võetaks. Ka nemad leiavad haigekassast vabade kohtadega perearstid. Mul on ka väga palju inimesi, kes soovivad tulla minu nimistusse ja ma peaaegu iga päev kirjutan need vabandust, aga ma ei saa juurde võtta inimesi. Need on need inimesed, kellel on Eestis perearst juba olemas. Praktiliselt ei ole neid inimesi, kellel ei ole, et nende pöördujate seas. Aga Ukrainast tulevatel inimestel ei ole Eestis perearsti, neil ei ole üldse kellegi poole pöörduda. Et, ja teine asi, eks ka perearstid on valmis pingutama veidi rohkem, et aidata ka põgenike, et meie inimestel perearsti on olemas. Kuigi Eestis on tasuta arstiabi vaid ravikindlustatule, siis erand tehakse ka Ukraina sõjapõgenikele. Vaiknemetsa sõnul ei lasta juhtuda olukorral, et kohalikel inimestel oleks põgenike tõttu raskem ka tulevikus abile ligi pääseda ning seetõttu planeeritakse ka stsenaariume, kui peaks tekkima vajadus ukrainlased perearstikeskuste nimistutesse määrata. Ideed on selles mõttes, et kindlasti peame võib-olla looma asju, mis ei ole varem loodud, et aga ühed nagu head näited, mida me nagu nii teeme vastavalt vajadusele, on null nimistud. Et null nimistud, kus ongi siis täiesti uued nimistud perearstidega, kus ei ole ühtegi inimest, et siis saab sinna nagu koondada. Ja seda me vaatame regulaarselt muidugi, et kuskil piirkonnas hakkab ületama see maht liiga palju, et siis me hindame, kas siin oleks vaja juurde teha neid nimistuid. Ma arvan, et see on üks teekond näiteks. Aga noh, teadupärast jällegi perearst ei ole kuskil järjekorras ootamas tööd, et see on kindlasti järgmine väljakutse.
Paljudel ukrainlastel on raske Eestis informatsiooni üles leida. Kellel on nendega kontakte, tasub nad suunata haigekassa lehele, kus saab vastava infoga ukraina keeles. Täna möödub 73 aastat märtsi küüditamisest. Selle traagilise sündmuse puhul süüdati Tallinnas kommunismi ohvrite memoriaali juures küünlad ning asetati pärjad ohvrite mälestuseks. Märtsi küüditamine 1949. aastal oli Nõukogude Liidu võimude poolt organiseeritud kõige massilisem Eesti elanike ümberasustamise operatsioon sõjajärgsetel aastatel. Hinnanguliselt viidi 4 päeva jooksul Eestist ära üle 20 000 inimese. Suurem osa neist naised, lapsed ja vanurid. Mina olin väike poiss, kui meid viidi Siberisse 2,5-aastane, ega ma ei mäleta seda, aga siin on minu üks vanaisa emapoolne, kes Vene vangilaagris suri kahjuks, ei pääsenud koju ja seal teine vanaisa on kaugemal. Ja mu väike vend, kes oli ema kõhus, ema viidi 6. kuud rasedana Siberisse, nii et tema sündis seal ja kahjuks suri ka. Mina olen küüditatud Novosibirski oblastisse ja tulin tagasi 56. Kui väike või kui vana te olite siis, kui küüditati? Ja mida te mäletate sellest? Ikka midagi viimist mäletan ja saabumist mäletan ja oli selline suur vesine kevad. Mälestusseremoonial oldi sõnades ja mõtetes ka Ukrainaga, kus samuti on viimastel päevadel tulnud teateid küüditamiste kohta. Ikka viha läheb ikka küll. See, mis Ukrainas toimub. Rahu ajale siukene sigadus. Mul on niisugune tunne, et Stalini aeg on Venemal tagasi tulnud. Vabaühendused kutsuvad üles süütama küüditatute mälestuseks küünlad ka koduakendel. Tallinna aktiivsed noored kogunesid täna osaluskohvikusse, et panna kirja ideed, mida Tallinnas võiks ja saaks paremaks, sujuvamaks elamiseks ära teha. Noored arutasid näiteks, kuidas kooliteed turvalisemaks muuta. Täna kogunesid Tallinna noored osaluskohvikusse 21. koolis, et koguda ideid, mida Eestis nende arvates võiks ära teha. Lennukaid mõtteid oodati demokraatia, hariduse ja tööhõive, keskkonna ja jätkusuutliku majanduse, noorte heaolu ning rohelise pealinna ja turvalise koolitee teemadel. Juba aastaid on olnud ju teemaks meil keskkond, aga tegelikult, mis noori veel huvitab, on ikkagi läbi ja lõhki haridus ja lisaks ka nii-öelda siis vähemuste õigused, mis on siis igast paneelist läbi käimas ja seda ka täna siin. Noorte seas levib haridussüsteemile aina jõulisemalt ettepanek koolides hindamine ümber vaadata. Meie noortena, kui noorte pilgust vaadates, siis võiks olla mitte hindadega kasutatud, vaid lihtsalt arvestatud, mitte arvestatud. See esiteks ei too nii palju pingeid meie koolis noorte jaoks. Liikluskorralduse ettepanekutena toodi välja nii rattasõidu ohutumaks muutmine kui ka turvalise kodutee loomine igas vanuses õpilastele. Ma lähen ülekäigus, kus ei ole sebrad maas ja seal vahepeal autod ei jää seisma, siis ma lihtsalt ootan üldiselt ja kui autod ei tule, siis ma lähen üle. Ma arvan, et seal võib raskusi tekida. Tänases osaluskohvikus välja käidud ideed jõuavad otse erakondadeni. On lootust, et parimad neist jõuavad ka valimisprogrammi. Milline on üks peresõbralik restoraan? Sellele küsimusele otsib vastust peresõbraliku toidukohamärgise kampaania, mille lükkas eelmisel aastal käima Eesti Lasterikaste Perede Liit. Tänavune kampaania algas sellel nädalal ning Tallinnas kandideerib märgisele 19 restorani ja kohvikut. Peresõbraliku toitlustusasutuse märgiseid jagatakse üle Eesti juba 2. aastat. Et saada teada, kui peresõbralikud on Tallinna restoranid, sõitis Piibi Põlvamaalt koos perega pealinna. Esimesena peatusid nad restoranis Brasserie 11, mis kandideerib tänavu esimest korda ka ise auväärt märgisele. Meid võeti väga meeldivalt vastu. Väga mõnus laud on selles suhtes, et meil on siin ruumi. Muidugi kõige pisema vastas kohe vahva mängunurga. Mis mind üllatas, oli see toidu nii-öelda ootamisaeg. Läks kuidagi nii sujuvalt mööda, et lapsed said rahulikult mängida, joonistada ja korraga olid toidud ees. Peresõbraliku toidukoha märgise kampaania lükkas möödunud aastal käima Eesti Lasterikaste Perede Liit. Mis paneb aga ühe perekonna end restoranis lisaks maitsvale toiduelamusele hästi tundma ja mille põhjal antakse toidukohale märgis?
kõik hakkab ikkagi juba sellest, kui perekond selle ukse avab ja siseneb sellesse toidukohta. Kuidas seda vastu võetakse? Millise energiaga? Kuidas nendesse lastesse suhtutakse? Kas seal on olemas vajalikud istmed, kus need lapsed saaksid turvaliselt istuda? Kuidas teenindaja nendega samal ajal suhtleb? Kas on seal erinevad tegelused, mida saab teha? On see mängunurk? On see laua ääres mingi tegevus? Kas seal on olemas üldse mähkimislaud, kus saab mähet vahetada? Ja nii edasi. Kui eelmisel aastal kandideeris Märgisele 39 kohvikut ja restorani, siis tänavu juba 62 toidukohta üle Eesti. Tallinnas püüab Märgist 19 toidukohta. Mullu Märgise saanud restoran Flavore on tänu konkurssil osalemisele viimase aasta jooksul hulga uusi kliente ligi meelitanud. Me oleme kogu aeg mõelnud perede peale ja laste peale sellest ajast peale, kui me siis restorani avasime. Ja meie jaoks oligi väga loogiline, et me sellest konkursist osa võtame kohe nii kui see välja tuli. Et me teeme ju lastele toredaid kõrvadega pitsasid karunägudega ja pakume nendele erimenüüd. Tänavused peresõbralikud toidukohad valitakse välja mai keskpaigaks. Kevad on käes ja päike uisuväljakutel oma töö teinud. Tondirava jäähall on aga endiselt avatud. Lisaks on jäähall otsustanud Ukraina põgenikele pakkuda vaba aja veetmiseks tasuta uisutamist. Tallinna Tondirava jäähall sobib nii tippsportlase kui ka tugitoolisportlasele. Erinevatel väljakutel saab harrastada erinevaid spordialasid ja vajadusel muutub peaareen kontserdilavaks. Nüüd, mil kevad on kätte jõudnud ja uisuväljakud jääst ära sulanud, tõttab Tondiraba jäähall uisusõpradele appi. Kas teie teadsite, et sel aastal toimub Tallinnas üle 90 rahvusvahelise tippvõistluse ja osa neist siin Tondiraba jäähallis? Aga uurime lähemalt. Tegelikult elu käib ja üritusi on palju ja sportlasi on palju, et sellel aastal oleme läbi viinud juba päris palju üritusi nii spordivalkonnas kui ka kultuurivalkonnas ja meid ootab nüüd hokki U18 MM, mis hakkab juba väga varsti ühe nädala pärast ja kohe peale seda toimub meil juunioride MM iluuisutamises. Tulles tagasi tänasesse päeva, siis Tondiraba jäähall on otsustanud võimaldada tasuta uisutamist Ukraina põgenikele. Tallinna linn toetab ukrainlasi ja põgenike ja sellel nädalal tuli välja uudis see, et paljud Tallinna spordiasutused pakuvad tasuta teenuseid. Ja seal hulgas on ka Tondiraba jäähall ja meie poolt on siis teisipäeviti neljapäeviti 9-12 tasuta vaba jää. Lisaks Tondiraba jäähalli kasutamisele saavad Ukraina põgenikud oma vaba aja veitmiseks käia tasuta Tallinna keskraamatukogus loomaaias ja linnamuuseumis. Juba sõjapõgenike laine esimesel nädalal käivitas oma teenuse Tallinna linnamuuseum. Tasuta sissepääsu tagavad roheline kaart koos isikut tõendava dokumendiga.